Hola y bienvenidos a un nuevo vídeo aquí al canal. Estamos para hacer la misión de verano que se puede decir para vendernos la vestimenta de Yelan, que es esta. Prácticamente es una misión para vendérnosla. Para que nos gastemos las perras en conseguir la skin esta de Yelan. Si os gusta, pues la podéis comprar. Si no, pues tampoco pasa nada. A mí me gusta, pero en principio no lo voy a comprar. Prefiero gastarme el dinero, el poco dinero que tengo en conseguir por lo menos a todos los personajes 0 estrellas o 2 estrellas como algunos. Que al principio tenía pocos personajes con pocas estrellas y luego resulta que me los voy consiguiendo algunos con más estrellas y otros con menos. Por ejemplo, tengo a Furina 2 estrellas, a Skirk 2 estrellas, a Silonen 2 estrellas, a Zilalis 2 estrellas, a Eula, mi personaje favorito del juego, aunque sea una mierda de personaje, a 6 estrellas. Eh, Luego la Según Rainen a 2 estrellas, Najira 2 estrellas, Nubilet 1 estrella, Maoika 2 estrellas, Arlequino 2 estrellas. Estoy hablando de personajes de 5 estrellas, Y luego los de permanente, por supuesto. Kiki 6 estrellas porque es de permanente. Esta Dignaria 4 estrellas, que es de permanente. Degi a 4 estrellas, Diluc a full estrellas. Donde hay más de 5 estrellas. A 0 estrellas, a 2 estrellas, Mona. Jin, que no sé si la ha dicho o no, también la tengo a full estrellas. Bueno, poco a poco. Y antes de iniciar, ya he conseguido, espérate, mierda, de la configuración, el objetivo de 1200, gastarse 1200. Que si tú lo haces, te dan una de estas, un polvo de iluminación. Que es gastarse resina en el evento, principalmente, y ya está. Hasta 1200 de resina, creo. Bueno, me imagino que será 1200 resina gastártelo en esto. Que en la anterior vez no lo puedo conseguir y esto. Y aquí me he quedado así. Y no, y esto me he quedado sin arma. Tampoco pasa nada. Porque yo creo que no me lo podría hacer. Podría ser en la conflagración, quiero decir. Que podría hacerme los dos. El, la cepa y la tortuga. Podría hacérmelos en tiempo. Con la... en la mayor dificultad, quiero decir, del juego. E intentar conseguirlo. Pero con el cactus, no. Porque con el cactus me cuesta la vida. Quiero decir, bajármela del todo bien. Porque los únicos que tengo con estrellas son Shinkyu, que lo tengo a 6 a 6 estrellas, y a la Shogun Raiden a 2. Y Yelan y la Robotico, pues no. Las tengo a 0 estrellas. Porque como podéis ver, en la cepa me lo he hecho en menos 60 segundos. Y la tortuga en 75. Yo creo que ahí podría tener posibilidades de hacérmelo en tiempo, quiero decir. Pero el Cactus no. Bueno, ya he hablado muchísimo sobre lo que tengo en el juego ahora mismo. Principalmente.
y sobre lo que he hecho hasta ahora. Y ya podemos ir a la misión. Que no sé cuánto va a durar. Vale. Vamos para allá. A ver qué nos cuentan. Mira, está Yelan. ちょっと待て。あそこにいるのってイエランじゃないか？友達とお茶会か？絶好のタイミングだな。おい、挨拶しに行かないのか？お疲れ様。これでもう全員捕まえたはずよね、エドラー捜査官。こっちでの任務が終わるまであと数日あるし、自分へのご褒美に少し休んでいったら。お気遣いありがとう、イエランさん。このところずっと忙しくて死ぬかと思った。はあ、拠点が13カ所もあるなんて放蕩いたちかよって感じだよね。あんまりゾロゾロ人が出てくるもんだから何かの間違いじゃないかと思っちゃった。でもまあ経済班たちを一網打尽にできてよかったよ。これから行営層に行ってエンジニアの友達と久々に会う予定なんだ。そう、出立亭のみんなにお茶やお菓子のお土産を持って帰ってあげたら。イエランの友達行っちゃったぞ。挨拶しようと思ってたのに。二人とも奇遇ね。ほら座って。店主、一番上質な雲来の白毫をちょうだい。茶器も2セットお願い。さっき盗み聞きをしてた2人に興味があるって顔ね。盗み聞き？どういうことだ？他に人がいたのか？盗み聞きだけじゃないわ。おそらくエドラー捜査官を尾行して私たちの行動ルートを把握しようとしているはずよ。わかったぞ。イエランは犯罪者を追ってるんだな。あいつらお前たちを尾行しようだなんて大した度胸だな。これくらいリスクを顧みない奴らじゃないと私の相手にふさわしくないでしょ。本当は同業者に手柄を譲ってゆっくり休むつもりだったんだけど。モラロンダリング、つまり資金洗浄よ。額は十数桁に上るわ。モラロンダなんだってっていうか十数桁っていくらなんだ？簡単に言うと、あるフォンテーヌの商人が不法に手に入れたモラを大量に所有していたの。フォンテーヌの法執行機関であればそれがどうやって得たモラなのか簡単に特定できてしまう。だから彼はモラを合法的なものに変換する必要があった。そこで商人はある方法を思いついた。高価な美術品を競売に出すのよ。各地で買い集めた品々をフォンテーヌに運び込み、美しい美術品と偽って高値をつける。そして競売で自らそれを競り落とし、不法に手に入れたモラで支払う。すると手数料を差し引いて手元に残ったモラがきれいになるというわけ。商人はこの手段で自分だけでなく他の犯罪者の資金洗浄も請け負うようになった。そうして彼はブラックマネーロードと呼ばれるようになったの。陳緑の谷の品は値段が手頃な上、精巧で歴史があるものが多いから
狙われるのも無理ないわ。茶器、磁器、玉血、石彫り、どれも高価な美術品になりうる。でもリーウェイの品を利用した悪事を放置していたら、貿易に計り知れない損害を与えることになるわ。たまたま休暇でフォンテーヌに行っていただけなんだけど、そういうわけで仕事をする羽目になったの。なるほど。イエランの説明ってわかりやすいな。つまり目くらましを使っただけで、実際はお金を右から左に移しただけってことだな。でも犯行の手口がもう分かってるなら、それを手がかりに捜査すれば逮捕できるんじゃないのか。競売の会場で悪者を待ち伏せして、そいつがリーユへの品を買おうとした瞬間に捕まえるとか。冴えてるじゃないパイモン。でも慎重さに欠けるわね。仮に君が黒幕だとして、他の人たちが見ている中をわざわざ自分の足で動き回るかしら。確かに誰かに見られるのはまずいよな。もしオイラが悪者だったら旅人をパシリに使うかも。いやいや、たとえオイラが悪者になってもこいつは悪者になったりしないはずだ。それならたくさん子分を雇って買い物や汚れ仕事を任せるとか。お、なるほど、そういうことか。オイラにも分かったぞ。たとえ問題の収集品を追跡できたとしても、黒幕のブラックマネーロードが競売に来ない限りこっちは何もできないってことだな。競売への参加だけじゃないわ。国外からの購入、国内への輸送、そして出品者や競売主催側との連絡、全てが部下に任されている。取引に使われた収集品の追跡も一筋縄ではいかないわ。彼は様々な手段で美術品を転々とさせていて、取引の痕跡がかなり錯綜しているの。今のところはこのまま泳がせるのが一番合理的なやり方ね。カモフラージュをかいくぐりつつ、はっきりとした足跡が残る餌を使って裏にいるブラックマネーロードを引っ張り出す。それが最終目標よ。てっきり仕事が終わったから気を抜いてたのかと思ったぞ。やっぱり君には素質があるわね。少し前洗顔軍と連携してエドラー捜査官とブラックマネーロードの拠点を大量に潰したから、組織の人員はほぼ捕らえられたわ。さっきの2人はブラックマネーロードでも特に重要な代理人で、彼と直接連絡を取れる腹心たちよ。1人はフォンテーヌ骨董品協会で幹事をしているコーダー。主に競売に関する業務を担当している。もう1人はスメールの選手ドッタマーニ。長年貨物輸送業に携わっているわ。私たちはわざと彼らを見逃したの。慎重な彼らならきっとこの機会を無駄にせず、モラや荷物の処理に取り掛かるはずよ。彼らがエドラー捜査官を尾行するのもそのため。リーウェイにいる残りの部下が安全に荷物を移せるよう、彼女の行動を確認しておきたいんでしょうね。彼らの不意をつくならエドラー捜査官に注意が向いている今だと思うの。どう？一緒に来てくれるかしら？今度は君がどんな才能を発揮してくれるのか楽しみだわ。おう、こんな重大事件に出会ったら見て見ぬふりなんてできないぞ。イエランの力になれるだけじゃなくて、陳玉の谷のみんなやリーユへの経済を助けることにもつながるからな。素晴らしい責任感だわ、旅人パイモン。でも自分たちの利益も忘れないで。君たちにはフォンテーヌでいう最上級エージェントが危険な任務を遂行した場合と同等の報酬が支払われるはずよ。何事も最初が一番難しいものだけど、幸い手がかりはもうつかめている。ブラックマネーロードの組織はとても慎重なの。だから彼らの偵察活動を逆に利用する対偵察から始めるのがいいと思うわ。大体の予想はついているから、まずは北東に行って
それを確かめてみましょう。Que estos van con pistas. Y por tiempo también. Vale, muy bien. Podemos hacer hoy estas dos. Creo que se pueden hacer hoy. Y ya en el siguiente vídeo, pues me temo que en 3 días haré el siguiente. Porque así hago todas las pistas a la vez y no tengo que esperarme 18 horas o lo que sea. Para tener todo al máximo. Ya que estamos aquí, pues vamos a hacer esto. Hola.そうね。まずはこの辺を調べてみましょうか。結局ここは普通の郊外だったのか。悪者の痕跡なんてどこにもなさそうだぞ。もうすっかり役に入り込んでいるわね。最上級エージェントも顔負けだわ。現段階で必要なのは餌巻きに使う餌、つまりブラックマネーロードの収集品よ。人を探すよりも鍵となる品を見つけることの方が大事なの。そしてその品を見つけるには拠点の特定が不可欠。ここは視界が開けてると思わない？確かにヒローフの港、遠くに浮かぶ船、それに塔まで見えるぞ。そういえばあの塔は何のためのものなんだ？洗顔軍の灯台よ。普段は水域の見張りに使われている。光信号を送ることもあって通信手段としての役割も担っているわ。そう？教えてくれる？まあそんなところね。陳緑の谷の重要な地域の治安を維持するため、洗顔軍は毎日のように見回りの部隊を派遣している。ここの視界を利用して洗顔軍の光信号を観察し、その行動パターンを予測できるようになれば、ブラックマネーロードの収集品を運搬する上で大いに役立つわ。だからこの辺りにブラックマネーロードの見張りが残した痕跡があるはずなの。La tortuga que nos está hablando. おいら全然ついていけないぞ。とにかくこの総合映像記録機を使って周囲の調査と記録をお願い。入念に調べればきっと収穫があるはずよ。Yelan con Yelan. どう？準備はできたかしら？ Pues sí, ¿no? Estamos listos. 目立たない手がかりもたくさんあるからよく観察してみて。
てもいいのよ。No puede ser. ¿Cómo que no? Estoy en la zona. Ah, son todavía que había que dar una vez a la Z, no mantenerla pulsada. Ese era mi problema. ¿Y la tercera cuál puede ser? El nido. Voy a decir que no será el nido, pero el nido no. El nido del pájaro. Pues la tercera no sé cuál puede ser. Entonces el barco este destruido. Que no me dicen nada. Rocas. Compara la imagen. Esto que está aquí. Esto. ¿Y cuál es la otra? El barco, que estaba al revés, ¿no? El barco. Ay. El barco, claro. Que el barco tiene que estar así, mirando hacia la isla y no saliendo hacia... Y no en la dirección contraria. なかなかの収穫ね。まず鍵が1本。重要な扉を開くためのものかしら。そしてたくさんの暗号が書かれた手紙。これは伝書鳩の通信筒に入っていたわ。うわ、本当に犯行に使った道具があったのか。あいつらいい度胸だぞ。偵察中に洗顔軍に捕まって調べられたらどうしようとか考えないのか。残っていたものから判断してブラックマネーロードの見張りは漁師になりすましている可能性が高いわ。肝が据わっているはずよ。静かな場所で休憩していただけだと主張されれば、洗顔軍も決定的な証拠がなければ一般市民を拘束して調べることはできない。白起きる姿が目に浮かぶぞ。痕跡はまだ新しかった。エドラー捜査官に捕まっていない見張りがまだいるってことね。調査中相手に悟られないよう注意しましょう。
ブラックマネーロードがここに見張りを置いていたという推測は正しかった。なら荷物を隠した拠点はどこに？君はどう思う？勘がいいわね。もうあまりヒントは必要なさそう。電書バトの速さをもとに短時間で飛べる距離を計算し、ここを中心に円を描く。そして灯台から見える人通りが多い場所を除くと、メイエン山の北の浅瀬か？そこが一番怪しいわね。山に隠れた地形を利用できるし、まさに灯台元暮らしと言える最適な場所だわ。次の目的地も決まったし、早速出発しましょう。Creo que me renta más ir desde este lado. 提供者から知らせがあったわ。うん。どうやらまた新たな変数が現れたようね。No llegamos a la zona. Justo porque se me va a acabarme lo del vuelo. No es resistente, quiero decir. Yo. 見た感じ、ここもただの郊外みたいだけど。怪しい痕跡を見逃さないでちょうだい。君たちを信じているわよ。Tengo la cámara equipada. 今回の手がかりはそれじゃあ。Vale, hay que buscar aquí lo que sea diferente en esta foto. Un árbol normal y 3 piedras. Lo que sea diferente. No. Esto no me lo marca. El farol. Estaba mirando porque esto no me lo marca.
las joyas. No las había visto, pues ya estarían todas. Facilito. 見つけたぞ。ここが例の荷物が隠されてる拠点か。結構分かりにくかったな。すごい手際の良さね。本当に驚いたわ。君が一人で事件を捜査する日もそう遠くなさそうね。それじゃあ見つけた鍵を使ってみましょう。何が待っているか楽しみね。洗顔群の見回りエリアに入ったからか、もう罠は設置されてなさそうね。こちらとしては好都合だわ。ここから先は私に任せてちょうだい。拠点に入った後は一切痕跡を残さないよう慎重に動かないと。調査中に敵と鉢合わせないよう外の見張りをお願いね。こんな仕事は初めてだけど、旅人なら絶対お前を守ってくれるはずだぜ。それもそうか。イエランのやついつも抜け目ないからな。これでよし。拠点内の時期、花瓶、茶葉の特徴は全て記録したわ。この特徴を目印にすれば競売で収集品を落札した買い手を追跡できる。早い。やっぱ手慣れてるな。そう焦らないで。フォンテーヌでは競売が頻繁に開催されているの。全部調べるとなると人手がいくらあっても足りない。私はこの近くに潜伏して見張りを続けながら暗号を解読してみるわ。犯人の2人が荷物を移動させたらそれ以降の競売に絞って調査を始めましょう。わかった。なら今はとにかく待つしかないな。あいつらがボロを出したら痕跡をたどって黒幕を見つけ出す。あとはそいつをボコボコにしてやるだけだ。エドラー捜査官もあの2人を行営層まで誘い出した後、彼らが立ち去るのを待って逆に尾行する手はずよ。この前あれだけ圧をかけたんだもの。焦って2日もしないうちに動き出すと思うわ。その頃になったらイローフの港近くで落ち合いましょう。Pues nada, ya estaría hecho esta misión. Cortica y breve. Hemos podido completar esto, que nos dan protogemas, libro y guías del esfuerzo, que no está mal. Y dentro de 18 horas, mañana, se desbloquean dos nuevas misiones de estas de búsqueda. Y dentro de 3 días, las siguientes. O sea que estamos a viernes. Aunque a lo mejor esto lo subo el sábado, no lo sé. O esta tarde. Ya veré qué haré. Si lo subo esta tarde o mañana. Pero el lunes me haré las otras misiones. Quiero decir, las 4 que quedan. Que ya estará todo desbloqueado en principio. Y así de un tirón termino de subirme la historia. Y así tenemos ya el resumen de todo y no hay que darle vueltas a todo el asunto este. Pues ya estaría hecho. No hay mucho más que hacer. Hacer los eventos que vayan saliendo del Genshin y esperar a final de... y esperar a septiembre para que salga la nueva expansión del Genshin y empezar a subir exploración, misiones legendarias y todo lo demás. Mientras estoy jugando al Octopath Traveler 1, que me está gustando bastante. La música es muy bonita, muy chula, todo. Es un JRPG clásico, por turnos, pixelado quiero decir.
y lo recomiendo. Ahora mismo no sé si está barato ya rebajado o no, pero por unos 40 euros más o menos, un poco más de 40 euros, me he comprado el Octopath Traveler 1 y 2. 情報提供者から知らせがあったわ。 Y うん los voy a どうやら jugar また新たな mientras 変数が現れたようね。 tanto el Genshin como el WoW o cualquier otro juego un poco más interesante me lo permitan. Así que los iré subiendo poco a poco al canal, esos dos juegos. Si os interesan, pues a partir del lunes pues empezaré a subir al canal el Octopath Traveler 1. Lo único malo que hay mucho relleno de combate, de subir nivel de personajes. Si no os interesa esa parte, pues que es un poco coñazo siempre, pues a lo mejor me la salto y solamente, a lo mejor a partir del capítulo 10, una cosa así, solamente suba historia de los personajes. Y los viajes entre ciudades y todo lo demás, a lo mejor me lo salto. Porque es un poco coñazo, porque continuamente te van asaltando los enemigos cada 2 o 3 pasos y te los cargas o huyes de ellos. Que no está mal, porque eso te permite subir a los personajes rápidamente, 今日も引き続きサボりましょ pero う。 al final 調子が良くなってから cansa un 仕事を一気に poco 終わらせるわよ。 ese sistema de combate, sin saber si tienes a 5 pasos tuyos delante enemigos o no, sin verlos, quiero decir, físicamente. Bueno, ahora ya sí me despido. Espero que os haya gustado el vídeo. Dejar un like, un me gusta. Y nos vemos el lunes para acabar el evento este de Yelan. Muchas gracias por verme. Dejar un like, un me gusta. Y nos vemos en la siguiente. Chao, chao. Hasta luego.